zina ophunzira okwana 197,502 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a form 4 amene ayamba lero. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tikhale limodzi. Anthu pafupifupi 18 amene ndikuphatikizapo amene Chilima amene ndi mkazi wa malemu a Saulos Chilima amene adali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino sabata ino akuyembekezeka kupereka umboni wawo ku komiti imene ikufufuza ngozi ya ndege. Komanso Colin Zamba amene adali mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko akuyembekezera kuonekeranso ku komiti sabata ino. Izi ndi malinga ndi dongosolo lomwe komiti iyendere sabata ino. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti iyi. Dongosolo lili kuonetsa kuti amene Chilima akuyembekezera kukaperekera umboni wawo komiti lolemba masana, ndipo Azamba akuyeneka kukaperekera umboni wawo lachitatu masana. Lolemba mmawa komiti ikuyembekezeka kumva umboni kuchokera kwa amene adali mkulu wa National Intelligence Service Adokani Ngwira, komanso ataona Aidini amene adali mkazi wa Wallace Aidini amene adafa nawo pa ngoziyo. Dongosololi likuonetsa kuti kupatula akubanja ofedwa, akuluakulu ena aboma komanso omwe adapumba ntchito akuyembekezeka kuperekanso umboni wawo sabata ino. Izi zikudza pamene komiti yamva maumboni ochokera kwa anthu pafupifupi 25 ogwira ntchito nthambi zosiyanasiyana m'boma komanso ku nthambi ya asilikali amene akugwira ntchito pano komanso omwe adasiya ntchito. Ngozi ya ndegeyi idapha anthu asanu ndi anayi amene ndikuphatikizapo a Saulos Chilima. Achilima ndi anthu enawa Shanel Dzimbiri, Abdul Apukeni, Dani Kanyemba, Lucas Kapeni, Chisomo Chimaneni, Owen Sambalopa, Flora Selemani ndi Wallace Aidini adafa pa ngozi imene idachitika pamene ankapita kumaliro amene adakhala kunduna aboma alafu kasambala mboma la Nkhatabe. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko akunja a George Chaponda alangiza anthu amene abwera kuchokera ku South Africa kuti asabwererenso ku dzikolo. Achaponda apereka pempho la Mulungu kumwanza pomwe amalandira anthu opitirira 3,000 amene abwera mdziko muno pothawa nkhanza mdzikolo. Justin Mkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Achaponda anati boma liwonetsetsa kuti anthuwa apasidwa chochita choti azipeza ndalama ya tsiku ndi tsiku. Iwo anati boma lili ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zithandize anthuwa monga masukulu aukachenjede am'madera omwe amati technical colleges komanso ngongole zachiwongolazanja chocheperapo. Koma asaganizenso zobwerera ku South Africa. Tikuziwa anali kupita ku South Africa kuti akayang'ane sogolo labwino. Ena ndithu anapeza sogolo labwino, ena anali ndi masaluni, ena anali kuchita ntchito zofunika izi ndizi, kwa popeza analibe mapepa ofunikira. Zonsezi zatengedwa, ena mwa iwo tikuziwa aphedwa, ena iwo azunzika munjira izi ndizi. Izo aiwale, ayambe moyo wina wasopano kwawo. Poyankhula m'malo mwa anthu amene achokera ku South Africa, Mina Jablani ochokera ku Mangochi wati akuona kuti azunzika kwambiri kamba kuti sakuziwa kuti ayambire pati. Iwo apempha boma komanso anthu ena akufuna kwabwino kuti awathandize ndi ntchito kapena ngongole zachiwongolazanja chotsika. Pochoka ku Malawi kuno kupita ku Durban anthu tinali ndi anthu aumbuli sitimaziwa china chilichonse, koma pano patapita ku South Africa taziwa maluso osiyana. Anthu anyamata amene mukwaona awani amaziwa kusoka bwinobwino, komanso azimayi ndoti ena ntchito simapezeka, komanso timagwiritsa ntchito mabizinesi oti ndalama titha kuyigwiritsabe ntchito bwinobwinonso. Tiyambireni nkhanza kwa anthu obwera mdziko la South Africa, mabungwe, anthu amalonda komanso anthu ena akufuna kwabwino akhala akuthandiza boma kuwabweretsa Amalawiwa mdziko muno. Kumwanza powalandira anthuwa, anthu achihindu anapereka katundu osiyanasiyana okwana 30 million kwacha kuti uthandizire anthuwa pamene akuyamba moyo wina. Mmodzi mwa akuluakulu ku Hindu community, Amehu Ashara, anati aona kuti athandize kamba kamavuto omwe anthuwa angakumane nawo pamene abwera kuchokera ku dziko la eni ndipo sanabwere ndi kalikonse. Ife ndi okhuzidwa kuti izi zachitika pa nthawi ndipo ifeyo bungwe ya Hindu community ndaona kuti iyayi
pamenepo azibale athu amene akuvutika ifenso tipange kuti tiathandize tialandire ndi manja awiri komanso tione kuti moyo wawo apitirize kuti asapeze mavuto amenewo. Pofika pa 26 Juni amalawi okwana 6,936 abweresedwa mdziko muno kuphatikizapo amayi 3,602, amayi amimba 123 komanso ana 408 azaka zapakati pa 5 mpaka 15. Bungwe la Medical Council of Malawi lati lidalephera kuweruza milandu yokwana 25 mwa milandu yokwana 101 imene anthu anadandaula yokhudza kugwira ntchito mzipatala mchaka cha 2025. Akuluakulu ati izi zachitika kamba kakuchepa kwa kugwira ntchito ku bungweli amene amachita kafukufuku. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la Medical Council of Malawi Olivia Mgwadira ati madandaulo onse amene bungwe lawo limalandira okhuza anthu ogwira ntchito zachipatala amayenera kuti afufusidwe bwinobwino asanapite ku komiti imene amakaunika. Iwo ati pakadali pano ofesi yawo ili ndi anthu awiri okha amene amachita ntchito zakafukufuku za madandaulo amenewo, potengera ndi anthu okhazikika amene amayenera kuti akhale nawo amene ali asanu ndi mmodzi. Ndipo iwo afotokozanso kuti vuto lalikulu limene iwo akukumana nawo ndi nkhani ya zachuma mwa zina. Pakadali pano katswiri omenyera anthu maufulu a zaumoyo amaziko matemba ati zimene zikuchitikazi ndi zodandaulitsa makamaka kwa anthu amene amadandaula madotolo komanso madotolo iwo amene amadandaulidwa, potengera kuti kafukufuku amene anthu aku Medical Council amachita ndi amene amaonetsa ngati madotolowo ali olakwa kapena ayi. Bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority lachenjeza kuti lipitirira kupereka chilango kwa ogulitsa mankhwala amene akupezeka kuti akugwira ntchito yawo mosatsata malamulo. Mkulu wa bungweli Charles Chimenya wati ndi wokhumudwa ndi kukula kwa mchitidwe wogulitsa mankhwala osayenera owonjezera mphamvu kuchipinda pakati pa ogulitsa mankhwalawa. Isaac Salima ali ndi ripoti. Pakati pakhala pakumveka malipoti akuti anthu ena amwalira kamba kakumwa mankhwala owonjezera mphamvu kuchipinda. Achimenya adatengerapo mwayi pa msonkhano umene anthu amene amagwira ntchito zogulitsa mankhwala mdziko muno adali nawo mu mzinda wa Blantyre, umene bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi lidakonza mu mzinda wa Blantyre pochenjeza anthu onse amene amagulitsa mankhwalawa kuti lamulo lidzagwira ntchito kwa iwo amene akugulitsa mankhwala ngati awa mosavomerezedwa. Pali magulu ena ama medicine stores iwo wanso alowa mchitidwe omagulitsa mankhwala ngati amene wawa mophwanya lamulo chifukwa saloledwa a medicine stores kugulitsa mankhwala opereka mphamvu kuchipinda monga mmene zikukhalira. Chifukwa ku retail pharmacy kumene tikufotokozako ndi kumene kumakhala anthu ophunzitsidwa bwino amene amadziwa kuopsa kwa mankhwalawa komanso amadziwa ndondomeko zoyenera kutsata ndi uphungu umene akhoza kupereka kwa anthu amene akugula mankhwala amenewo, potengeranso chikalata chimene atenga kuchokera kwa adokotala. Ndicho linga chonena kuti akamwa mankhwala amene wawa asakhale ndi chiopsezo china chiliyonse, makamaka zimene taziona masiku apitawa azibambo ena kumwalira chifukwa cha kumwa mankhwala amenewa. Mtsogoleri wa bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi William Mpute adati msonkhano udali ofunikira kwambiri malinga ndi kuti udapereka mwayi kwa anthu amene amagwira ntchito zokhuza mankhwala mdziko muno kukambirana nkhani zokhuza ntchitozi. Mpute adapemphanso kampani komanso anthu ena okhuzidwa kuti amange kampani zopanga mankhwala mdziko muno ndi cholinga chochepetsa mulingo wa mankhwala umene dziko lino limayitanitsa kuchoka maiko ena. Pakadali pano timatenga mankhwala ena kunja, ena timapanga kwathu konkuno. Ndi chifukwa yokuti timatenga mankhwala kunja patakhala kuti pachitika zinthu zina zimene zimakhala zosiyanasiyana, zina zokhuzana ndi za muliri ngati unachitikira nthawi ya COVID ija, maiko amaona zokuti ndi bwino kuti ayike patsogolo anthu awo kusiyana nzokuti azitumiza mankhwala m'maiko ena. Ndi ifenso tikuyenera kuti dziko pa nthawi inoyo tionetsetse kuti khaini mankhwala tizipanga mankhwala ambiri mdziko mwathu momwe okuti andizigwiza ntchito momwe enanso tomatumiza ku maiko oyandikana nawo. Pa msonkhanowu anthu amene ali ndi mafamasi komanso ogwira ntchito malo ngati awa ndi amene adali nawo. Ophunzira okwana 197,502 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a form 4 amene ayamba lero. Mwa ophunzirawa 94,521 ndi asungwana pamene 102,981 ndi anyamata. Mmodzi wa ophunzira Cecilia Mchacha wa pa sukulu ya sekondari ya Masongola ku Zomba wati iye wakonzeka kulemba mayesowa. Pakadali pano amene amayankhulira bungwe la Maneb wati zonse zili mchimake.
Nduna yoona za maulendo komanso ntchito za boma ajape mhango ati boma likakuyambirira makontrakita am'mayiko akunja likamayang'ana makontrakita akuti amalize ntchito yomanga msewu wapakati pa Chitipa ndi Lomba. Ntchito yomanga msewu umene ndi wa makilomita 30 idayima kamba kochedwa komanso kusowa kwa kuthekera kwa makontrakita amene amaumanga. Makowa chilangiza walemba ripoti limene wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Amuhango anayankhula izi pomwe amayendera ntchito yomanga misewu mchigawo chakumpoto. Iwo anati bungwe la Roads Authority likusakasaka kontrakitala woti amalizitse ntchitoyi, ponena kuti omwe anawapasa ntchitoyi poyambirira analibe kuthekera. Ntchito iti ambaso posachedwa chimene tapanga chona kuti makontrakita idapasa kuja aoneka kuti akanika ndiyete kwachotsa fatike kontrakita mmodzi wamkulu amene ali kuthekera konse kuchita ichi amene ndi msewu ufupi 30 kilometers sikumatenga zaka 5 wanthu ongovina choncho chifana bora kuno kuzatsimikizira mafumu kuno anthu ochitipa kuno masiyeso ukwenzoza boma aliyense kuti msewu umechawo tiumanga kusa kukhala kubwera kontrakita watsopano kuti atimalize ntchito imeneyi. Poyamba ntchito iyi inaperekedwa kwa makontrakita okwana 7 omwe ankagwira ntchito iyi m'magawo atatu. Kuchedwa kwa ntchito iyi kwachititsa kuti ndalama zomwe zimayenera kugwira ntchito pomanga msewuwu zikwere kuchoka pa 34.5 biliyoni kwacha kufika pa 72 biliyoni kwacha. Bungwe la Roads Authority lapelekanso ntchito ya 1.3 biliyoni kwacha ku kampani ya kandoli AESJV kuti iziyang'anira ntchito yomanga msewuwu. Senior Chief Maulambya inathokoza boma kamba koyambiranso ntchito yomanga msewuwu ponena kuti ithandizira kupititsa patsogolo ntchito za maulendo komanso kutukula chuma m'bomali. Nachilandira ndi manja awiri ndine wokondwa kwambiri chifukwa msewuwu unabwera pa nthawi ya boma lapitali. This time awa abwera kumbuyoko anachita msewu wa Karonga ndi Chitipa inachitika ndiyeti ndichikupira kuti kasete kilometers yake sangalepera apanga. Poyankhulapo pa za msewu wa Chitipa Nthalire Lumphi, Amuhango anati boma lipala msewuwu komanso kuyika concrete malo omwe amavuta nyengo ya vula. Poyankhulapo Senior Chief Nthalire inadandaula kuti kuonongeka kwa msewu wa Chitipa Nthalire Lumphi kukupitiriza kulepheretsa anthu akuderali kupeza zinthu zofunikira pa moyo wawo. Magulu osiyanasiyana kuphatikizapo mafumu komanso mabungwe oyima pawokha akhala akupempha boma kuti likonze misewu ya mchigawo chakumpoto, ndipo bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC lati lichititsa zionetsero pa 1 Julayi zofuna kukakamiza boma kuti likonze misewuyi. Atsogoleri a boma, makampani ndi mabungwe ophunzitsa zaluso agwirizana kulimbikitsa mgwirizano kuyika patsogolo maphunziro aluso pofuna kuti anthu ambiri mdziko muno adziyima pawokha. Mlembi ku nduna wa ntchito luso Nwazi Mthambala wanena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa akatswiri ophunzitsa zaluso mu mzinda wa Lilongwe. Kumbakaliyo ali ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Mkumano unasonkhetsa anthu oposa 100 ochokera mu nthambi zosiyanasiyana zokwana 55 zimene ndi makampani, mabungwe ophunzitsa komanso ochokera kuboma. Cholinga cha mkumanowu chinali kukambirana njira zolumikizana maluso ndi zosowa za makampani komanso kuyika ndondomeko zoti achinyamata adzipeza mwayi wa ntchito. Poyankhulapo tsekula msonkhanowu Amthambala anati boma palokha silingathe kuthana ndi mavuto achitukuko cha maluso popanda thandizo lochokera ku makampani. Ifeyo mwina tatsalira pang'ono malinga ndi equipment yathu ndeti mafuna kunena kuti ma industry aja akachitanso asesa kakhala nawo anati akupanga internship yaja abwere adzatiuze zimene aona ndi upangiri wathu pamene taperewera atiuze kuti tisintha bwanji. Ndiye iwowo ayenera kudzatipatsa input ndi kuti tikonzere limodzi maphunziro athu azipita patsogolo monga nyengo zikuyendera. Mmodzi wa akuluakulu a Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry, Godwin Samng'oma, ati kutengana nawo gawo kwa makampani pa ntchito zaluso ndi kofunikira. Mkumano umene uthandizira chifukwa choti anzathu omwe ali kuchokera ku masukulu omwe akuphunzitsa anthu ni nthawi yawo komanso moyo wawo kuti athe kuyankhula za ukadaulo umene akumapatsa anawo komanso mwayi umene akufuna kuti anawo azipeza zintchito. Komanso anthu amakampani onso ndi nthawi yawonso kuti anene kuti chimene amafuna akufuna kuti kuzituluka maluso amtundu wanji amene iwo angatenge. Mwazina mkumanowu
walimbikitsa mgwirizano wa boma ndi makampani komanso walimbikitsa kuti achinyamata adzipeza mosavutikira maphunziro a TVET. chipatala cha Queen Elizabeth Central chapempha anthu kumathandiza odwala nthenda ya kansa pa chipatalachi. Mkulu woyang'anira nthambi a Mike Gausi wati odwala nthendayi amakhala nthawi yayitali pa chipatalachi kotero nkofunikira kumawathandiza. Iwo anena izi pamene gulu la masekongoni lochokera ku Nancholi komanso ndi wande Nyambadwe limapereka zinthu zosiyanasiyana kwa anthuwa. Iwo akufotokoza. Okay, kwambiri tikatengera za mapesenti chomwe chamavuta kwambiri chimakhala chakudya. Chomakhala mapesenti ena makhala miyezi 6 ali mmodzi. So chipatala chimangopereka chakudya kwa patient, sichimapereka kwa guardian. So patient amene akhala ndi guardian chifukwa kuti ndi ana mmodzi. Ndingatipisa chakudya ndi guardian kuti apeze chakudya choti asamale patient ndi chimodzi. Ndi chifukwa chakubwera omwe abwera anzathu kuzaona odwala zatithandizanso kuti guardian so apeze kena kake kuti asamale patient. Ina ufuna kwabwino azibwerabe chifukwa anthu akamabwera kunoko kuzaona odwala ifeso zimatipasa mphamvu sikuti timakhala kuti tili tokha yayi koma zimatipasa timazoti anthu soyena kunjako akufuna tizithandizana nawo kuchisamaliro cha mapatient pa ife timapereka chithandizo cha chipatala chokha koma anzathu kuzapereka chithandizo mwina chokha cha uzimu chakudya ndi zina zotero. Mmodzi wa anthu amene adalandira thandizoli anathokoza kamba ka thandizoli. Thandizo limene litithandiza fori kuno monga kuchipatala mukuziwa kumakhala mavuto osiyanasiyana ndi mavuto amene amakhala kunoko pa thandizo limene mwabweretsa kuti pase ifeyo tikuona kuti mwatithandiza kwambiri zitithandiza ku mavuto amene kumazosowekera zimene tikuzisowa monga kuchipatala amene mumaziwira kumasowa zinthu zosiyanasiyana chifukwa cha thandizo limene mwabweretsali tithandizika ndipo mwatipeputsa kunyadira kwambiri chifukwa cha thandizo limene mwatipasali ndikuthokozani kwambiri kuti Ambuye akudaliseni chifukwa cha thandizo limene mwatipasa ifeyo. Mavuto amene timakumana nawo ndi mavuto osowabe ngati mathandizo ngati mukuziwabe kuno kuchipatala timabwera ena mozizimusidwa nthenda zonse zongozizimusidwa timasowekera zinthu zambiri zimene zimasowekera kuti muna zitithandize ngati kuno kumaodi kumakhalanso kumaodi kuno zinthu zina zimene tikugwiritsa ntchito zochulukira kugula. Munkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yalephera kupita pamwamba pa wamndandanda makamaka wa matimu mu FDH Bank Premiership idalepherana ndi Goshen City Dedza Dynamos pogoletsana chigoli chimodzi kwa chimodzi pa bwalo la Dedza la Mulungu. Chifuniro mpinganjira anatsogoza Dedza mu mphindi 20 ndipo Blessings Malirino anabwenza mugawo lachiwiri. Mumasewero ena Silver Strikers yagonjetsa Red Lions 3-0 pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe kuti iyambe kutsogola mu Premiership. Kutsatira zotsatirazi Silver yapita patsogolo ndi mapointi 17 kuposa Blue Eagles yomwe ndi yachiwiri ndi pointi 16. Wanderers ndi yachitatu ndi mapointi 15. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM lalengeza kuti lalemba ntchito aphunzitsi ena awiri omwe athandizire timu ya dziko lino ya Scorchers. Izi zikuchitika pomwe timuyi ikukonzekera mpikisano waukulu muno mu Africa omwe uyamba mwezi wa mawa mdziko la Morocco. Malinga ndi bungweli a Sudesh Singh ndi omwe akhale mlangizi wamkulu wa timuyi pamene a Tris Stein azigwira ntchito ngati wakafukufuku. Mavuto Kambuwe walemba ripoti ili omwe akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Mlembi wamkulu wa bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM Abdul Juwalo atakatswiriwa akuyembekezeka kufika mdziko muno lolemba. Akatswiriwa adzigwira ntchito limodzi ndi mphunzitsi wa timuyi Lavu Mofaziri ndi Madi Chombo Sadiki. Singh ndi Stein ali ndi mbiri yabwino muno mu Africa. Singh adagwirako ntchito ngati mphunzitsi wa timu ya Ho Chi Minh City ya mdziko la Vietnam. Katswiriyu adagwirakonso ntchito ku timu ya Mamelodi Sundowns ndi Amazulu mdziko la South Africa. Pakadali pano timu ya Scorchers yayamba zokonzekera mpikisano wa AFCON mu mzinda wa Blantyre. Timuyi yomwe ili mgulu C idzakumana ndi timu ya Nigeria pa bwalo la Almadina pa 28 mwezi wa Julai isanakumane ndi Egypt pa 1 August pa bwalo la Maule Hassan.
timu ya Malawi idzasewera masewero omaliza ndi timu ya Zambia pa 5 August 2026. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomiti yake. Akubanja kwa Saulos Chilima aonekera makamaka ku komiti yofufuza za ngozi ya ndege. Boma lalangiza othawa ku South Africa kuti asabwererenso ku dzikolo. Ndipo nkhani zina ophunzira okwana 197,502 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a form 4 amene akuyamba lolemba. Unali ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo.